Ma tavaliselt ei tee kunagi hõbedasega. Ma teen alati kuldsega, kui mul valida on, aga ma lihtsalt tahtsin täna proovida natukene teistmoodi nagu enda sellest mugavustsoonist välja minna. Ja väljas ma sealt tõesti olen. Tšau! Mul on hea meel, et sa jälle siin oled, et sa jõudsid jälle ära oodata. Tuleb tunnistada, et ma võtsin ühe väikese jõulupuhkuse. Tähendab, vlogmas seast ei kukkunud kõige paremini välja. Täna ma räägin siis oma uusaasta lubadustest teile. Ja samal ajal ma valmistan ennast ette, sellepärast, et ma vaatan, mis see kell praegu on. Kell on 5:58, kell 6 tuleb ema mulle järgi. Ja siis me lähme vaatama kontserti Maia Apa muusikakontsertid. Ma ei ole täpselt süvenenud, kes seal esineb või midagi. Igastas Apa muusikat mängitakse, sellest mulle piisab, sest see mulle meeldib. Plus emaga koos olla alati tore. Ja selles mõttes natuke midagi teistmoodi, et ma saan kodust välja ja nii edasi. No näete, hakkasin filmima just oma lemmik osa ajal, mis on siis Highlighter, mis on selles mõttes jumala super, et ma lähen ju kontsertile ja siis ma saan nagu seda veel rohkem panna kui tavaliselt. Aga ma tahtsin veel öelda, et ma eriti tihti seda ei räägi, aga et kui te viitsete, võite ikkagi selle kanali tellida ja see kellukest vajutada ja kui te tahate mind nagu rohkem näha ja alati teavitusi saada ja te ei pea seda tegema, kui te ei taha mind rohkem näha või üldse näha, te kunagi enam, mis teeb mind päris kurvaks, aga midagi teha, elu läheb edasi. Ühesõnaga, te võite seda like vajutada, te võite kommenteerida. Täna te võiksite näiteks kommenteerida, millised uusaasta lubadusi teie annate see aasta ja kas te üldse annate uusaasta lubadusi ja kas eelmise aasta lubadused said täidetud, sest näiteks mina eelmine aasta ei andnud uusaasta lubadusi. Et selles mõttes on nagu hästi, et mul ei ole nagu probleemi, et mul ei oleks lubadused täidetud. Aga see aasta, jah, ma otsustasin, ma teen seda, küll aga ma otsustasin ka seda, et ma tahan, et need uusaasta lubadused, mida ma annan, et nad ei oleks nagu selline vastik kohustus. Nii, mul on siin nagu, kes on vaadanud, teavad siis, et ma osasest selle kalendermärkmiku tellisin, mis tuli välja, et ei olnudki kalendermärkmiku, et selline päevikuvormis. Asi siis minu esimene uusaasta lubadus ongi see, et ma hakkan iga päev kirjutama siia päevakohta üles, noh, nagu päevik. Kallis päevik, täna ma kirjutan sulle sellest. Ja kutub päris hästi, sest tegelikult sa hakkas 23. Aga kuna on uusaasta pole veel käes, ma ei ole nagu veel andnud lubadust iga kirjutada, siis on niigi hästi, et ma kirjutasin juba paari päeva kohtusi ära. Ma tahan siia hakata pilte panema alguses, ma tahtsin polaroid kaamerat osta ja kleepida näiteks polaroid kaamera, selles mõttes, et ma kaamera veel oleks jõudnud osta. Aga nüüd nagu see pildi, siis see film on nii kallis põhimõtteliselt, et iga klõtsu hind ja kõige parema, mis ma leidsin hinnaga, mulle vitra 80 tükki, ma tean ju oma lapsele, et tahavad katsetada ja ma saan lihtsalt aru, aga kujutad, et ma annan kätte neile selle kaamera ja et on kolm tükki, iga üks tahab 10 klõtsu, tähes on 30 eurot põhimõtteliselt, vastu päevas kohe esimese hooga. Et praegu ütleme niimoodi, ma ei tahtnud seda väljumikult teha. Kauba majakas on üks selline foto, ma ei tea, aparaat, sealt saab telefonist lasta välja samas nagu ükses väikses formaadis pilte, mis on ka nagu rämedalt kallis, olgem ausalt nagu üle hinnatud, et võibolla ma lihtsalt, ma ei tea, teen suuri pilte ikka neid väikseks, ma ei kujuta ette, aga ma tahan neid siia hakata vahele panema, et siis aasta lõpuks mul oleks selline tore kokkuvõtta, ma näiteks juba ka retsepte siia kirjutasin. Ja siis, noh, mulle meeldib endale retsepte välja mõelda, ma vaatan kokku saateid ja siis panen mingeid, noh, asju jätan meelde, teen natuke ümber, näiteks täna ma vaatasin Jamie Oliveri ühte jõulu mingit erisaadet, kus ta tegi kalkuni täidist, mis oli sea, liha ja virsikud. Tema tegi toorvorstidest, mis oli sea, lihast ja virsiku kompotis siis see täidis ja mina kavatsin teha nagu pika poisi samal põhimõttel, aga mitte näiteks toorvorstidest, võibolla ma pool panen toorvorst, aga pool ma panen kindlasti puhast sea, liha. Ma pean välja mõtlema, mis maitsained sinna sobivad ja ma tahan põhimõtteliselt aastavahetuseks, me lähme mu ema juurde, siis ma tahan selle nagu tahaks laua peale panna. Et siin on mul siis mõtistused selle retsepti teemal, pärast panen toidupildi ka, kui ma selle võibolla valmis saan. Nii, siis teine lubadus on seoses sellega, et ma nagu see raha külgan ja et ma seda kaamera jätsin ostmata ja katsun nagu lahendusi leida, mis vähem raha võtaksid. Ja see on see, et ma tahan aasta lõpuks saada makstud oma väike laenu, mis on meil selline graafiku järgselt läheb maha ja ta, noh, viimane makse ongi, ma ei mäleta, siis võt jah, see viimane makse on võibolla jaanuaris, et siis ma pean jah tegema kuidagi niimoodi, et see väikse hüppe, et detsembrist ta makstud saada.
Võt. Aga teine rahaline pool, mida ma tahtsin nagu saada, on, et ma tahaks ma krediitkaardi täis saada, et see on mul nagu kogu aeg tühi. Nüüd see aasta ma olen päris palju lubanud endale riideid, kosmeetikat ja ma vahetsin oma garderobi põhimõtteliselt välja. Mul tuleb muuses üks video, ma avastasin ühe super lahede koha, kus riide suuruselt hakkavad XL-ist. Ja nüüd ma tellin sealt teist kordest, esimene kord ma tellisin prooviks pärast sealt suurustest aimu saada ja ma olen super rahul, kui need koha ei jõuavad, ma teen teile kohe selle. Näitran kõike, mis seal on saada ja hästi lahe lehekülg mul praegu väga lemmik. Aga siis üldiselt rohkem ma loodan nagu, et see aasta ma nii palju tellima tühistsin ära need kaks kallist karpi. Look Fantastic jääb käima, sest see on lihtsalt nagu hästi kasulik ja see on hästi hea hinnaga tooteid. Teine kord ikka midagi katsetan, kui ma leian, aga üldiselt mitte nagu nii, mis siin aasta lõpus nüüd läks päris hulluks asi käest. Seda siis raha poole pealt. Siis üks lubadus, mille kohta seal beebigruppis üks ütles, et on jumalda kunagi ei lubaks sellist asja. Mina lubasin, sest mina just väga ootan seda lubadust, on see, et ma lubasin endale, või üheks lubaduseks võtan, et ma loen järgmisel aastal läbi 12 raamatut. Et see on siis umbes raamat 6. See ei tohiks raske olla ja minu jaoks tegelikult see on nagu selline lubadus, mida ma täiega ootan, sest ma olen tegelikult eluaeg olnud suur lugeja. Ma vahepeal teen edasi seda natukene meiki, sest muidu ma ei jõua. Aga ma olen suur lugeja olnud ja mul on, muidu oli kogu aeg oli raamat käekotis selles mõttes, et nigu kuskil mingi vaba aeg hetk jäi, nii ma kohe lugesin raamatut, eks juba lehekülgi edasi. Viimastel aastatel on lihtsalt see, et täiesti see on ebahügieenile nii teha. Aga nüüd siis, kui tegelikult oli teisele meikide, kui endale teete, siis kegi ei näe. Võrgu, mis tahavad. Aga, ühesõnaga, et alati on nagu midagi tähtsamat, et see raamatute lugemine on täpselt see, mis on alati see hea asi, mis on nagu ära jätta, on ja, sest et seda ei ole nagu otseselt vaja ja kogu aeg on nagu nii kiire. Ja et sellest aastast ma ütlen, sellest aastast ma ei taha enam ära jätta. Ma ei taha enam ära jätta seda raamatute lugemist ja ma tahan enda, ma olen nii kogunenud, ma olen ju ostnud ikkagi edasis raamatud, sest mulle meeldivad ja ma leian pidevalt mingid põnevaid asju, et No nüüd sai niimoodi, et ma olen ikka joo. Ja siis on veel kaks sellist lubadust, et ma ei taha selliseid raskeid kohustusi, et ma noh, et kus ma nüüd hakkan umbes 5 korda nädalas trennis käima ja mingid sellised asjad, ma ei viitsi, sest et ma ei taha endale kohe aastat alustada sellega, et issan, milline koorem on kohe õlgade peal, ja et ei, küll aga ma tahan, et ma leidsin üles oma kellalaadja, ma tahan käia 8000 sammu päevas, mis on noh, selline, et sa pead ilmselt ennast välja ajama õhtul jalutama, kui sa ei ole nagu päeval eriti liigutanud, aga üldiselt 8, noh 10 ma ei viitsi. 10 on nagu selline, et siis peab ikka tõsiselt nagu aega võtma. Aga 8 ma loodan, et sa väga. Ja teine asi on see, et ma ostsin selle veepudeli on ja liitrise. Ja liiter vett päevas, 2 liitrit minu jaoks on ulme. Liiter vett ma proovin hakata jooma päevas. Et selles mõttes jah, ma loodan, et selle lubaduse ma saan ka nii-öelda täidetud. Aga praegu rohkem ei olegi nüüd, ma tahtsin anda paar nagu sellist lubadust, et mida ma kindlasti ei tee sel aastal. Ja ma kindlasti ei tee seda, et ma kindlasti ei hakka, või noh, ühesõnaga see lubadus, mis ma tahaksin endale anda tulevaks aastaks, et jätkuks see, mis on mul edukalt kevadest saadik toiminud. Et ma ei hakka mingisuguseid dieete pidama, ennast selles mõttes piirama, kõri kinni tõmbama. Mul on kus juures just laps näppis mul seda Fitbiti ja kuidagi suutis tekitada olukorra, kus Fitbit saadis mulle teate, et vohu, sa oled 75 kilo alla võtnud, et sa oled juba oma nagu eesmärkile väga lähedal. Mul oli nagu, et okei, okay, et ma nagu see on nagu eesmärk on nagu sellisel juhul ammu mägede taga juba. Aga jah, et mul on see eesmärk on mul sees seal kellas, see on vist 75 kilo, kui ma ei eksi, et ma kaalun praegult ütleme 83 on ja, et aga see on selline eesmärk, et milleni ma tahan jõuda nii, et ma elan nagu praegu, ehk et ma kuulan oma keha, ma annan talle mida ta tahab, ma ei
üritan mitte süüa neid asju, mida mu keha ei küsi, eks ju. Ja vaatame, selles mõttes ma usun ka tegelikult, et ühelt maalt, kui ma selle käppa saan, siis see võib minema hakata. Võibolla aasta lõpuks me näeme ja siis aasta lõpus ma siis, kui hästi läheb, siis ma teen mingi video sellest, eks ju, kuidas mul läinud on nende lubadustega. Aga okei, ma pean nüüd vist natukene tasa jääma, sest mulle tundub, et ma kuidagi ei suuda üldse kahte asja korraga teha. Multitasking oli täiega minu teema vanasti. Aga praegu ma lihtsalt, ma peaksin nüüd, mida ma siin nende silmadega teen, ma ei kujuta ette. Nüüd on mingi tavalise pruuni suitsu silma ilmselt jälle. Või prooviks mingit lillakat. Kui ma nüüd praegu puusse panen, mul pole aega nägu ka ära pesta. Ma ei tea. Mis seal ikka saab väga hullusti minna, enne? Kel tuleb? Siin toas on ka muidugi täiesti kotpime. Aga noh, kontsertimees ka oli mingi ulme valge ja vaatan. Nene! Ma ei tea, kaamerast ei ole nii hästi näha. Siit on täiega. Kurja! Siit on täiega hästi näha. See on see, mida vanem eid seda roosa silma meik. Ja nüüd tahaks juba siit eredavat lillat proida. Okei, ärme seda täna teeme. Proovime kuidagi jääda ikkagi. Kas ta on maa lähedaste toonide põnud. Issand, aga mul on riidesse ka veel vaja. Kura! Vabandust. Mul on riidesse ka ja veel vaja panna. Kus juures ma kavatsen panna ühe kleidi, mis ma tellisingi sealt sellest uuest kohast, mis ma avasin selle uue kohaga. Nüüd see jama, et või noh, mis mind häirib natuke, on see, et seal on kohale toomise. Kurja! Seal on kohale toomise tasu Eestisse, mis on mingi üle 8 €, mis on... Wow! Mis on üsna nagu krõbe, et üldiselt nagu ma olen nõus alati maksma 2 €, millegi pärast nagu on see, et sa oled nõus alati 2 € rohkem riietest maksma, kui et jumalest nagu seda kohale toomistasu ei oleks, enne. Aga seal on jah, aga ma olen mõelnud, et tegelikult tulevikus ma enam ei tee nagu üksi neid tellimised, vaata ma leian kellegi lihtsalt kellega koos teha, siis pole enam nii hull, enne. Paneme natuke. Sädelevat I don't know her on selle nimi. Ma ei tunne teda. Paneme seda peole mineku puhul seda hõbedast täiesti. Täiesti hõbedast. Oh! Kui ma ütlesin nagu täiesti hõbedast, ma ei kujutanud ette, et see täiesti hõbedane jääbki nagu täiesti hõbedane. Hästi, et ma lähen konsertile, mitte toidupoodi, enne. Ma olen see alla siis ka seda sama juba, kui ma juba siin panema olen. No ma ei tea. Mingi, et ma peaks mis ma jõuludeks sain video ka tegema, sest et ma ei näidanud ju viimaseid jõulukalendrist, mis ma sain üldse. Ja mõned asjad veel, aga mul on, mõned asjad on niimoodi, et mul on jõulukingist alles saagu tulevad, nad on tellitud. Nagu te näete, ma olen tagasi oma vana hea topsi laineri juures. See pärast, et see odavast Hiina karbist lainer kuivas ära. Nagu ma arvasin, ma arvan, ma 10 korda juba sain ta kasuta. Noni, see tegi ainult tulemaks asja enne. Ma vaatan neid YouTuberite videosid, siis alati nad keeravad nagu mingi meigi kokku. Ja see on, kui nad midagi nagu tuksi lõpuks keeravad, siis nad umbes ütlevad, et aha, normaalne, noh. Pekki kell. Ja nad lõpuks midagi tuksi keeravad, siis nad ütlevad alati umbes, aha, pole hullu umbes, et ilus paar neid võlts.
ilus paar võlts, rips meid ja läheb jälle. No, mina ei kanna võlts rips meid. Iga ma ei ütle millegi kohta, et ma kunagi seda ei tee, aga ma praegu küll ei, nagu, ei näe lähitulevikus ennast nagu katsetamas neid. Oh. Esalga, üks kõik, mis sa nagu selles mõttes teed kaamera ees, see nagu tuks isegi, kui see ilmselgelt ei ole otseeter ja ilmselgelt ma ei pea seda videot kunagi mitte kellelgi näitama, kui ma ei taha. Aga 27 minutit on veel aegema siia jõudmiseni. Ma ei tea, selles mõttes, et kaamera tegelikult ikkagi näita seda, kui tugev ta on. Sain sellise rüpsendussi näita vahele. Ta on nagu tuub. Ta on nagu see reisisuurus, ta ei ole täissuurus. Aga ma arvan, et võibolla isegi, ma ei tea, ma ei ole suutnud ratsusta, kas ta mulle meeldib või ei meeldi. Ta on täiesti okei. Aga temaga on see, et kui mina olen harjanud alati rüpsendussi panema mitu kihti, siis temaga seda teha ei saa, sest et tal on siin hästi palju neid väikseid karvakesi sees. Ja mis nagu siis pikendavad ja tihendavad. Palun ära, rikku ära. Lihtsalt sa näed 17 tundi aega selle vaeva selle pagana laugu värviga ja siis sa lihtsalt näiteks tõmbad selle rüksma tussiga selle pihta või aevastab või teed jumal teha mida ja siis on jälle kõik vastu juhul. Palun. Ta kipub nagu tükkiem, kuigi tegelikult tal see hari on jumala hea. See nagu kammib päris hästi. Alumistele ripsmetele tuleks alati panna natuke tussi, aga peab vaatama, et seda liiga palju ei lähe, sest et minu isiklikult alles tegelikult tüüd ma olen vaadanud, et natuke nakkad tekima mulle sellega, et on silma alused nagu tumedad varasti pole olnud, ja, aga selles mõttes, kui liiga palju tussi panna, siis võib tekida see efekt, et tundub, et on liiga nagu sellise varjus silmuda. Vaatab, siis kui kontsertimäes on, siis kui võimalust on, siis ma näitan teile nagu seda lõplikku välimust ka, võibolla. Võibolla. Nii, kui see siia sisse jäi ja ma ütlen, et ma näitan, siis ma ilmselt näitan. Sest et kui ma ei saa näidata, siis ma lõikan selle välja lihtsalt ja ei saa teada, et ma oleksin nagu lubanud seda näidata. No nii. Joonistin suuga viltu pähena. Ja siis nad küsivad. Ja miks on ei meeldi teha neid uuli? Võib-olla see pärast, et mul ei ole neid eriti, kui ma midagi teen, ma teen viltu alati kõik asjad. Aga jah, selline on minu kontserdimaja kontserdile mineku meik siis. Aga ühesõnaga, mul on hea meel, et sa vaatasid selle lõpuni. Kirjuta mulle siis, kas sa mingeid uusaasta lubadusi annad. Ja mis sa äkki arvad, kas minu omad mul õnnestuvad? Ma ei tea, igal juhul, mul on super hea meel, et sa mind vaatasid ja ma loodan nüüd tubli olla ja tuua teieni varsti. Mul on plaanis see riiete super uue koha video, millest ma rääksin. Mul on plaanis näidata, kuidas ülipidulike riidid pärast pühi nagu kanda natukene sellest, noh, üks tavalisemas olekus. Mul on lahe mõte ühe riietusesemega teha video, mida te ilmselt väga palju ole kandnud, mina ka küll, aga ma tahan näidata, kuidas seda saab täiesti nii kanda, et tee välja, et teine välja nagu see tüdruk, kes seal silla all otsib endale. Nüüd imelike numbrid näitab kaamera. Aga tšau ja näeme järgmine kord.